Það er körfubolti. Það er ekkert hérna. Maður finnur ekki neitt hérna. Allt bilað. Ekki nóg með það sé allt í drasli, þá þarf ég að fara að blása Gísli Marteinn í litlum búk. Mamma! Já? Veistu, boltalandið. Þú myndir nú kannski finna hann ef þú tækir einhvern tímann til. Nennir þú að hjálpa mér að taka til? Nei, það skal þú alveg sjá sjálfur. Sorry að ég spurði, maður. Og ég kann ekkert að taka til. Hvernig á ég að geta, ég veit ekki einu sinni hvar ég á að byrja að taka til, hvað? Þú veist, ég get kannski tekið til ef ég er að leika mér í Haraldur Einarsson. Hætti að leika mér með það, þá get ég tekið það til. En þegar ég er búin að leika mér með svona mikið og það er allt á rú og stúf, þá veit ég ekkert hvar ég á að byrja. Boltalandið. Þetta er bara vesinn og nú vantar mér villa til að púsla honum saman. Maður finnur ekkert. Ég er algjörlega einn í þessu máli. Haraldur Einarsson. Ætla ekki hjálpa mér. Gísli Marteinn í litlum búk. Vinnunni. Boltalandið. Ekki heima. Það er engin undankomuleið. Ég verð að taka til. En maður verður eitthvað að byrja. Tekki bara þetta. Tekki allt sem að bila. Setja það saman. Hérna svona bánsi, svona, geyma það hér, krabbin, svona, þetta er bila, alla bolta saman, alla bolta, af því að ef ég finn Haraldur Einarsson. Hérna er mjúkt dót, boltar, hart dót. Samt er alltaf bilað. Ég verð að fá nýja. Það er frábær græja. Auðvita, hvernig læt ég? Ég er búinn að fá frábæra hugmynd. Boltalandið. Hann er óendanlega langur. Ég get tekið allt draslið mitt, sópaði öllu inn. Boltalandið. Opna bara og inn og inn, inn og inn, inn og inn. Með allt dóti, dínan og trampolínu og apinn minn. Sófinn og allt inn, tæmt herbyggið, þannig að hérna verði hægt að dansa. Svo get ég bara tekið einn og einn hlut út úr skápnum þangað til ég finn Haraldur Einarsson. Svei mér þá, þetta er líklega besta hugmynd sem ég fengið lengi. Má ná í skápnum. Bila. Myndið tókar sitið, mér er alveg sama. Gerum bara hluti að bara sem er gama. Líður eins og kókið, þú maður kallað mér mú farsa. Ekki vera að skutja, ekki hugsa að klaga. Myndið tókar sitið, mér er alveg sama. Gerum bara hluti að bara sem er gama. Líður eins og kókið, þú maður kallað mér mú farsa. Ekki vera að skutja, ekki hugsa að klaga. Já, við erum ungir strák að lifa lífinu. Tökum því rólega, fokkum ekki fríinu. Sem er pappa pillir að mér, fokkum ekki nýrinu. Lífið mitt er bíó minn, fokka ekki upp sýninu. Þeir vilja ekki sjá mig vinna, plísa ekki flokkum byrja. Eina sem þeir vil ég muni sá sig að finna. Ég er erfiðir, stóð biti til að fylgja inn. Þá er maður loksins komin út í skápnum. Nú er eina sem að eftir er að gera, er að fara inn í skápinn og taka einn og einn hlut út og þá endar með því að ég finn apinn minn. Ég trú ekki öðru.
Húf. Time is wasted, time is spent. It can be borrowed, can be lent. So leave your time, don't hesitate. Time is now and never late. Time is wasted, time is spent. It can be borrowed, can be lent. So leave your time, don't hesitate. Time is now and never late. Time is passing by. Now it's too late to make a dream come true. Bittu. Hvernig er hann? Hvernig er hann? Ég vissi ég myndi finna hann. Það hlaut að koma að því búin að vefjunum inn í boltalandið. Ég hef nú gert þetta í svefni, sko, ótrúlegt en satt. All my niggas, ballin' like Curry. Your bitch, mix up your sack on your fury. Then my cheese, icy, I'm looking fury. Það er eiginlega aðeins svo mikið drastl til þess að spila körfubolta. Það er líklega best að bara að setja bara dótið aftur inn í skáp. Úf! Jæja! Þá allt orðið spikk og span hérna og nú alveg svæði til þess að leika sér út allt. Maður getur farið út í öll hotn og það ekki neitt á spikk og span hérna. Gólfinu sko, allt komið inn. Haraldur Einarsson, því maður að fara að spila körfubolta og leika sér. Herri! Þú er döð bregður þegar hún kemur. Fyrir ekki, býttu. Sveppi krum. Já, sæll, hvað kom inn. Hvað segirðu? Það var þetta betra. Hvernig líst þér á boltalandið? Varstu að mála? Var ég að mála? Nei, ég var að taka John Stockton. Ha? Allt orðið svona ljómandi fínt og flott. Ég lamba inn með brúsa minn, skvísuna blika. Heyrðu, ertu til í körfubolta? Já. Já. Heyrðu, við þurfum að byrja á því. Færa skápinn, hann er mjög þungur. Ok. Erfiðast sem ég gert. Jæja, ertu tilbúinn? Hvernig var skipt í lið? Muna mæla skápinn hann sveppa einhvern tímann seinna. Ok. Skipt í lið? Já. Ég á móti þér. Ok. Hvað byrjuð? Býttu, ég er John Stockton. John Stockton? Ok, ég er Haraldur Einarsson. Í krókudílalandi er algjört líf og fjör. Allir eru að laupa og fá sér brauð með smjör. Allir eru vinir, stóru sem smáir, grænir sem gulir. Snappi leipur hraðast eftir stappa í korna, yfir læki og steina og upp í hæstu tré. Snappi leipur, leipur ofsa hrað. Snappi, snappi, æ, snappi dag. Krókudílalandi fá sér allir McDonalds, steiktan borgara með steiktum gráflaxi. Snappi er algjör krúti pú, hleypur allan daginn hringdi hring. Snappi, snappi datt í berjalín. Snappi, snappi viltist inn á þín. Snappi hleypur, hleypur ofsa rátt. Snappi, snappi, æ, snappi datt.